Arui Shirui Baptist Church Women Society wui 85th anniversary wui khanaowa program, ngazinwui program hili rāzangkahai saikorali welcome sāluishitda leiya. Ina arui sāvāki kaji program hi thāda highlight sāngaida leiya. Masot khami laa hi KKL number 87, 87. Masot khami seihā hi Kuira Bram Mungleng, chiwui thichangli Assistant Pastor na atam hunakha khuimira, chiwui thili masot laa hi former chairpersons and secretaries wui eina khanganā samphangra, chiwui thichangli declamation hi Timshok and Dim wui eina ithumna kathei samphangra, special song hi Ninkhangam Ungsek wui eina nganā ngarumra, chiwui thili kathara tui kapā hi Kuilumva Rinso Mungleng ana pāmira, chiwui thili paokaphā hi ishiwui matuimi kakhane, ajawui program hili matuimi kakhane sāda khalei Reverend Alex Shang, Pastor Shangchak Phunghon Baptist Church ana atam khuimira, chiwui thili ningkashi tui hi ishiwui ajawui Women Society wui chairperson na atam khuimira, closing ceremony wui sāda, kala theme la sāda, hiwui thichangli John Meising and party ashina atam khuimira, chiwui china church wui alungli ne, chiwui thichangli kupailaga ithumna ayarli shoklaga philan khangkatā atam hi khuikara, kala kashi tui atam hi khuilaga khangachang seihā hi ishiwui local pastor na awui atam khuimira. Hina aja sāvāki kaji ngazinwui ranyei ne. Arui ithumna yarui saikorana nganingkada masot khami laa hi KKL number 87 hi sāngarumsa, 87. Kala hiwui seihā hi Kuira Prem Mungleng na ana rāsāmiranu. Seihā sāsa. Shirui Baptist Church Women Society wui zingkum 85 kakashunga anniversary khuirākhami kharing kathara kasā Akhava Varivara. Arui ngayāra Proho ishāmei naomeikap kaji kachipili, Proho nawui nali masot chigatkida rāzang kahaiya ithum saikorali Proho nawui sokhami tāshungmilu. Arui ngayā service li nawui kharing atui mizāki kaji nawui rao ojāwui tungli, program li sharuk khuikida khalei saikorala, langmeida nganākhuikida khalei ithum saikoralila, nawui rukhamashan leikashi chingri kahai ngarai kachā tāshungmida, arui program hi Proho nana rāhaophokda nana ngachangmilu da ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Atam kashika khami vang ningshi, kachithei khangahot sāga. Khare sāda, SBC Shirui Baptist Church wui Cleanliness Day hi rāda khalei date 22. Member saikorana ot sāra kaji hi kasei sādalei, rāda khalei date 22 hi Shirui Baptist Church, kum kachida khalei Shirui Baptist Church wui Cleanliness Day hi sāra. Kakhaneli baptism, rāda khalei Easter Sunday li baptism leiya, chieina naongarā kachikathāna baptism ri khikhi khuingai leidaleiakha, aming misangmilu kaji hi saklāk eina kapo kasāna. Coming Sunday, Palm Sunday hiwui alung hili misanghailaga class la khuiki kaji sāhaokida, Sunday hiwui alung hili kha misangserlu kaji hi saklāk eina kapo kasāna. Khanaowali kala khamathāya akha, ithum Baptist, Tangkhul Baptist Gospel zingkum 185 kakashung hili, ithumla nawui thotli, iwui mirinli, zingkum 185wui nitrei khamayon hili ningkashi masot khami shirik kakhui sāda, kachichāna zangda khalei nitrei hili ithum katongana ngarumkhavaida, nana mikhangai, nawui mikashap chi mikhavai khangakao sādalei, khangahot sādalei, nana ina aja mayonda khalei hili, nana mayonda khaleina, ina mayonda khaleina, nawui khami chieina mayonki kajina, nana shirik kakhui chieina mayonda mapung phāki kajina. Chieina kachichā individual na, ina hiyākha mingaiya kaji chi, iva hiyākha ili samphang ngasakda khaleiwui ningkashi, Vareli masot khami hi, iwui shimkhurna orchi maninglala, ina kaji hi nganingkāluishitlaga, nawui miran, nawui mikhangai, nawui mikathei chi shirik khuingarumda, Sunday khani, ajawui coming Sunday, Easter Sunday hiwui alung hili kachichāwui shirik khuikhangai chi, ishi church wui cabinet bingli kha misangmilāklu kaji hi saklāk eina church wui vak eina ngaodalei, kala ithum association wui katom khami sāda shirik khuisersa kaji hi saklāk eina hi kapo kasāna, ningshilāka. Ara ithumna masotlaa hi former chairpersons and secretaries wui eina nganāngarumsa. Chiwui chichangli ina marānganingluila declamation hi team shock team athumna rākhuimiranu, chiwui thili Ningkhan Ngamung Sekna awui platform li rākhuimiranu, hi athumna maron maron eina atam hi rākhuimihaoranu. Ishina laa sāki kaji hi, Prohowui sheba kasā iwui ringkaphā leiya kaji hi sāki kajina. Ara kharokla mavāshung kala tamkhui ngalānghaida sākhangui zanglala nathumna manakashi masāla ringphālāk eina nganāmilu kaji hi hāngkhangaina. La, la, la. Prohowui sheba kasā. La, la, la. Prohowui sheba kasā iwui ringkaphā leiya. Kakhanang atamlila Jishuli khayangwui vang. Prohowui sheba kasā, iwui ringkaphā leiya. I mirin tongda ali, chikatda ila sāra. Jishuna i manglāli huikhami vang. Prohowui otram khangatha atam tharan, ringkaphā ningyāng khaung leiya. Kakhanang kachot mathei, Jishuli khayangwui vang. Moreiwui khamor eina Prohowui masot lāsai. Moreiwui khamor eina Prohowui vang shākhi sai. Iwui morei kaphung chila ana thei. Prohowui otram khangatha atam tharan, ringkaphā ningyāng khaung leiya. Kakhanang kachot mathei, Jishuli khayangwui vang. Varena Solomonli nawui pokhangai nawui ningkachāng polu mira da hānga. Chieina Solomonna nganuilāk eina awunga pamli Varena chipam haoda Israelnao miyur shanla makakhui nawui mibingli nganaothei khavai narao ili thangkhamei ningsangmilu. Solomonna hi kapo theilaga Vare ningyāng unglāk haowa, kashāngla, okkapeila kala yangkashebingli athut khuikhavaila mapola kha, kashi kaphā theishap khavai kapowui vang Varena thangkhamei ningsangmi, kala ana makapo lan kala khayāla ngarumsangmi. Awui arui ithumna declaim sāki kaji hi Solomonna kasaka bichar kasā hina. Tuikuina Solomonna kasaka bichar kasā. Shanao akhapavana hānga, O ishāmei, shanao akhapava ini shim akhali pama. Kala shim chili pamlakha ina nao akha pharākhui. I pharāhailaga kakathuma thangwui thili shanaopava hila nao akha pharāi. Kala mi khangatei mazanglākla inimang shim chili pama. Ngayāshong kapi eina shanaopava hina anaomayarali shiranthat haowa. Ngayā sailung ana ngakarthuida, narao i pida leilakha, ana iwui nao khuilaga awuili chipet haowa. Kala anaomayara kathi chi iwuili chipetmihaisai. Ngathor shong inaoli na thushimānki kaji eina yanglu, nao chi thihairasai. Kha ningkachāng eina ngathor shong thuiyangkaja ina pharākakhui nao maningsāthuwa. Kha akhapavana hānga, maningmana, kharinga nao hi iwuina, kathia chi nanaona. Maningmana, Kharinga nao chi iwuina, kathia nao chi nawuina," da ani awungawui mangāli hāngngaroka. Chieina awungana hānga, akhana hānga, "Kharinga nao chi iwuina, kathia nao chi nawuina." Kharepavana maningmana, "Kharinga nao chi iwuina, kathia nao chi nawuina." Chieina awungana hānga, "Ili raikhai akha khuirāmilu," da kasoi. Chieina athumna awungali raikhai akha khuivāmi. Awungana hānga, "Kharinga nao chi kai khani sālaga, kaikha shanao akhapavali, kaikha shanao akhapavali mihaolu." Chieina kharinga naowui ava china naoli lumashanna haoda awungali hānga, "I ava, ishāmei, makasāthat mihaialu, ali mika chilala mihaolu." Kha akhapavana hānga, "Nawuila iwuila masāpaimara, ngakaihaolu." Chieina awungana hānga, "Kharinga nao chi masāthatla kharepavali mihaolu, chi ava kachangvana." Awungana bichar sākhami chi Israelnao saikorala shālaga matakhak eina nganingsera, kala mashun bichar sāmikhavai Varewui thangkhamei awungali sangmihaira da theikhui. Thank you. Ringkaphā hi mirinwui khavak naona. Shirishi rathina wonhokta hongda lei mirin kaphā pao. Mirin mang shongthai nganāyanglu. Mirin ngarar chi ngasungkhuilu. Mirin awon thai rosinglu. Khathang kha angari lungshungra. Mirinwui angarit ungshungthai, ringkaphā pao chirala, khangapak chara katā china, mirinwui vaikhur shungkhami hao. Mirin mang shongthai nganāyanglu. Mirin ngarar chi saikora hi nana mi sāmathāmi. Ithumwui mirin saikora hi chikatli nana kakhuimilu. Mirin mashong thai nganāyanglu. Mirin ngararchi ngasungkhuilu. Mirin awon thai raosing yanglu. Kathang kha angarit ungshungra. Ningshinai dongara. Kakhanang kachot hiya mikumowui mirinna, mirin hi ngararching kha ithum ngasungkhuisa kaji laa chili mathālāk eina sāmikahai vang ningshinaiya. Timshok teamlila ashina Solomon thangkhameiya awunga akhawui khararchan mathālāk eina declaim sāmikahai vang ningshinaiya. Kala ithumwui former chairperson and secretaries bingnala athumna sārākahai mirin hili athumna Proholi otram ngazida ringphānaiya, ringkaphā leiya, kala ithumna Varivarali hithāda ithum hithāda otram khangazawui vang ithum ringkaphā samkaphangna, kala ithum Varivarali yanghailaga ithumwui kachot kachāng saikora malaiya kaji hi athumna laa eina mathālāk eina athumna ot experience sārākahai athishurda laa eina mathālāk eina phongshokmikahai vang ningshinaira. Ara ithumna kathara tui hi Kuilumva Rinso Munglengwui eina nganāngarumsa, kala chiwui chichangli ina marāluila ishiwui ajawui matuimi pao kaphā khuirāmi Reverend Alex Shang Pastor ana awui atam rākhuimihaoranu. Ithumna kathara tui pāngarumsa. Khalatli kapi kasang 32 tuizā 7, Deuteronomy chapter 32, verse 7. Achālakawui atam phaningunglu, thotbingwui zingkum machukyanglu, navāli ngahānlu kala ana nali chitheimira, khararnaoli ngasanlu athumna nali hāngmira. Hi Varewui tuina. Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarali iwui ning wuklung eina kala iwui shimkhur ili ngasoda ringrumda khalei Shangshak Phangon Baptist Church wui mathun sāda ringkaphā salam kala ningkashi tui hina khare sāda hikathā atam samkaphang hāngshokngai. Iva hi mapārak kajina. Kha program liva phunghon jihao, likhulen jihaoda, ili mina o jikahaina. Hi mashungkhui kaphāra, media leihaokada, i phunghonli kapamna. Kala program chi phunghonda sāngaida, hili khulen jihaida chi mashungkhui ngasakngai. Hikathā atamli ina tanja khuilaga iramnao sāda, thāda appreciation kateokha mingai. Ikato Zingran, choir master, ina hi unghāngra jilaga malai ji. Iramwui laa kathem hi ali credit mingai kho. Awui lan, awui yang, kala awui atam tarākha zanglaga, iramnao kasem hi ina phaningyangserlaga, choir master ngachaili, iram church li, Khristali leishida, khanuithotli kasem, kala khanuithotli kakatom hi, ikato inaomayara Zingran ningshina kho, kaji hi. Thāda naramwui choir phāya phāya ji mai choir katong sāda kha credit va choir master na khuingayi. Kala chi ali ithum ningshingayi kaji hi, i hāngsangngailāk haoda, thangkha mathang hāngsangra kaji hi, aja hi tanja zālāk eina, iwui shong einala, kala iram church einala ningshimichingda leira kaji latluida chi acknowledge sāngai. Khanuithot hi iwui ningliva khangachei tarākha leira da khui kho. Kathākhala jilaga, ina hi iramli mapammanei, nganaida pammei. Kathālala khot yanglaga, ithum ngasotnaoli, ishinaoli ngahān yanglaga, iram khanuithot hi kum tharāwui lungli tarākha ngacheisangi. Nathumva mangacheimada phaninglapai. Kha iwui theikakhuiliva ngacheisanga, shimkhur chi, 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 chilaga, ningkhamazing makhamazing, kathāda ringdareikhala kaji yangakha, iwui calculation liva, kala ishi pāwui calculation liva, tarākha ngacheisanga kaji hi iniwui shānkhuili. Mai, khangazan kachungkha leisāra, kha ning mazingsangdalei iramnaobing. Appreciate sāsei, kala ithum katomsei, ithum semsei, iram hi naoki jihaira kaji hi. Katomlaga aja hi khanuithotbing hi kachungkhali haksang reisangdalei kaji iva phaning kho. Kala manglārinlila, ina katheiliva, ojāli tarākha ningshi. Seihā sākhami ithum COVID-19 ithum seihā sāi, ithum masāluimana. Aruina tangda preikhar, kala ishi assistant pastor clerk na seihā sāching kaji hi our leadership na. Phālākdalei, mangā vālākdalei, ningshinai kaji hi, i appreciation thāda kateo kaji hāngngai. Kala ili aja thāda homida khalei hi, ishi ungngailāk eina khungna ringphai. Kala chi iram shāngsakna katomngailāk eina katom china ringphai, chi nathumna saikorana leishimida kaho chiwui vang eina, ili deacon khani, deaconess akha, secretary akha tangshongdalei, Ibrahim shongdalei, ningshinai kaji hāngngai. Ayaruinala khung katonga chi ithum yanglaga leishilāk kahai ungsamang ningshiya. Gift mathālāk kahaiya, i kala Ibrahimli mida khalei chiwui vang tarākha ningshi. Khristawui mingli khayāshi khangayiya Women Chairperson, awui committee bing, kala iramwui yaokhom sāda khalei Reverend Doctor Ringphami Gengu, awui deacon bing, assistant pastor zangserlaga ithum katonga, kala iramnao saikorawui, khararnao saikorali, member bingli thāda worship khung hi tarākha ringphai. Machuilāk eina, tang ishi iram Women Society wui 85 kakashungwui, aja achālakhawui eina thānkharā, angthor hāngngaira, Philan Khangkha mi, miva, Vapremi, Khangtami Manithing, Ngalunglanmi Anisa, kala ali ngasoda khalei arui, hili leida khalei khanaobing kachungkha ot sālāk kasā, khayākashi milākdalei kho. Kala hithāda iramnaobing, aja sākathei talent kachungkha leilaga, sāserda khalei vang tarākha ningshi. Aruili declamation ranu, special number ranu, excellent lāk kaji. Thāda mathei, kala chithāda yanglaga ningshoknai. Kala chiwui Got Talent chungkha yangkhui, ringphānai kaji hi, i kala ili ngasongda khalei, iwui team saikorana tarākha ningshimiya, kala mathāsangdalei, haksangdalei, Women Society malingsangdaleiya, leadership hi mathālāk eina khuidalei kaji, i appreciate sāngai. Ningshina kho, chithāda sāngasakngai chingai, kala hithāda, aja ili thāda, nganingkhangasak chiwui vang, iwui shimkhur iram shāngsak tarākha ningshi kaji, thāda latluida kahāng kasāna. Ngazanlala, ayarli kapamwui vang eina homichingda, ordain leiya da phaningungkhami chiwui vang eina, ringphālāka, nathum seihā sākhami manga eina, iwui ramli ringphānang sopamdaleiya, nganao theilāk nganaodaleiya, nathumna nganālu, ina khi sākhala kaji ithum mi kashai mi kashak, kakatom, kala cooperation khami, kala ina free sāda shong ungva, ila meeting zatlāk kajina. Akhamana meeting ngathor shong akha, ngazin shong akha da thorlāk zatda yaora. Hithāda vālu vālu da, pong kachungkhali katommida, aja ina hithāda unglala vālala, ram china leishilāk eina ithum ningsokum chiwui vang eina, hi kashokna kajila, relationship chi katonga chi hithāda lei kho kajila, hāngngaida, iram local church hithāda unghāngkhangaina, ina hāng mahāngkapai kachungkha leisāra, pheomilu, aja hithāda sāda, aja hithāda sāda ili ngasoda, shi shāngsak eina ungngailāk eina khungna, ina hili hānghaoga ningda yaoga, hili zāsei da ojāshin panglāk eina hāng china, women chairperson panglāk hāng china. Kha issue hi teokha phasāwui shonglapai, akha shonglapai, ishi hi ayā shāngkahaina, marārarmada chi, thāda ishina kakapik sanglaga, hithākahaina, hithākahaina da kahāngngaira, pheomilu, chi thāda marākhangai maningmana, kala hithākahai maningmana, kha chi thāda shokhaira kaji hi, hāngphat kahaina, leishilāk eina ojā pastor preivana, kala women chairperson, hei, hili zālu kho, pamlu kho da hānglāka, chithāda sāda phālāk eina sāi. Aja hikathā nit rei sā, haklāk kahaili moderator khani, Sātheilāk eina sāda leiya, kala yangngailāka, ningshinai, da sāda khalei ningshilāk ko. Ina akhamang hānghaoga. Hi ithumlila zāhao, kala yakhoma sākhaning haokada. Ai, ojā, naram tuimang eina kasā hila phāya, kha function kahakliva makasā phāk jihaida da suggestion kachungkha mi, iya chili zangngaina, ina yes jikahaina. Chieina sāpaikha, hikathā occasion, khikha makhaningli, iramnao makhaning zanghaokada, official language va Tangkhul tuina. Chieina sāpaikha Tangkhulna conduct sāngasakngai, iram hi makhaning ningpava, iram tui hāngngasakngai chi mashimilu, chi chithāda sāngasakngai kaji hi, ili kahāng haoda ila theiya, even centenary eina tangda iram tui khamatuina. Chi sāpaisi kachara media leiserda leiya, ithumli kahāng chila, nathumli kahāng pammei, iram tui matuingainai, mathānai. Kha hikathā atamli sāpaisi kaji chi matuingasakngai kaji hi kahāngna, ina kahāngngaira pheomilu, ina chithāda chi hāngngai chi hāngkahaina. Ithum hunnakha Varivarali ithum seihā sārumsa. Kasā Akhava Varivara, ithumli khalumashanmida, aman kasak atam hi nawui vang sāvaika, matuikida khaleiya nawui raolila nana kasā vaimida, nawui wungramwui thangkhamei chi mida, ina ngarānkahai teomeikha nawui manglāna, manglā china rāngachonmida, khanganāwui, kala ithum sakkharumwui, otram ngathakharumwui, pao hākashokwui, ithum khorum khangarumwui kakhalat khalei atam khangasā ngasakmilu. Lumashanmida, kakhuimilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ngathor ojāna mathālāk eina matuimihaira. Iniwui topic akhana, nawui Proho Vareli phaningunglu khalei. Deuteronomy chapter 8 wui 18 wui yeli hānghaira. Iniwui ina kathāda matuisikhala jiakha ojāna khi matuisānikhala da khangarānli hithāda haishang haidalaga thākha eina matuimihaira, tarākha hānghaira. Kathem mathem haokada, kala khanuithot sāhaokada, chālāk eina zāhaira. Ina latluida, hili thāda teomeikha, iwui theikhuili ithum teokha machukrumsa, khalatlui lairik hi, kapida khalei hi context yangsa jiakha, ana kapangkhui kahai yurli kathāda Varivarawui kaphaning ungshung khavai thanzatda, Canaan mazangranglakha khi shokmamei haoda, kala khi condition eina zatkhala, kala kathāda phākhamei mirin chi samphangkhala kaji hi, phaningkhaung chiwui atam, kala hi chikathāna. Ithum Shirui Baptist Church Women Society la 1939 li haophoklaga arui hi ungkashung hili phaningungsi kaji tarākha leisāra. Kala chi phaningungsak khangaina da khui. Prohona Israelnaobingli zingkum 40 thankazat chi darkar kasā saikora chi, chiwui athishurda mavātlākla ngarānmida, athum makaphaning chila athumli chithāda ngarānmihaoda, mamalaikapai kachungkha lei. Example sāda, manna hi mi kazao khararchan, kashan kachon kum 40 vailala, phei 40 zatlala, makachot makhamei hing kaji khararchan katonga chi zangserda khaleina. Yang, hithāda hikathā hi malaikapai ot maningmada, mashoklākrang kaji hi shokkahai chi makhamalai chi ithumna ngayi kajina. Chi ithum katongana chithāda ngayi. Kala chi Egypt, kala chithāda shongza chi zatlaga, chithāda shongza chiwui vang eina Vareshiwui, ithumwui mirinli, ithumwuili ungheo yanglakha, aja Vareshi ithum sāda khalei kathāda compare, kathāda sāda leikhala kaji, mili mayangla i khalatta na khalatta compare sāyangsi kaja, nganaimeikap kaji ngasāra. Chi ali mayangsa, ali mayangsa, ithum khalatta yanglaga, iwui pheikar, nawui pheikar, nawui zatrākahai kum 40 lapai, 50 lapai, 10 lapai, kazāwui shongza lei, chi phaningungsi kaja, china shengmeiluira. Mi akha hi shānghaowa da, themhaowa da, ara leihaowa da, mirin ringphālāk eina khaleipa chi source mamalaipaimada. Awui haokaphok chi mamalaipaimada. Chi malaihaida atheimangli, chihānsi kaja athei chi putaora da, shaikuphaora da, angayung lei, anā lei, arong lei kajipa chi maphaningla. Maphaningla atheimangli sāsi chi, season akhali kānhaora da, zingkum akhali kānhaora da, khuiphung hamli kahāng chi zangkānhaora da, sopkahai chi kānhaora da, athei chili ithum ninglumkapai maningmada. Kha alongli, aphangli, Kala awui angayung chili ithum ningrumngayi de, chi chithāda sāngayi. Brain trainer na kahāng thāda chang, ot ungkashung hi machuk khavāli maningmade. Kha phaning khaungpa chi, ina kathāda zathaira kaji phaning khaungpa success sāmei chi mo. Hithāda sāra da phaningvāra kazatpa hi kashoi leisai chi mo. Hi machukngai. Aja chi kharin rei no. Phaningungsei kaji hi, machukungsei kaji hi, ithum chungkha machukkhuilaga phākhamei, mathākhamei, chākhamei chi phaningkhui khavai ni. Centenary liva ayingarā hi, avangarā hi maleisāmara ithum thei. Hiwuivang eina chi phaningungkapai hi, phaningunglaga sākapai sāda khalei hi, tangkhai ithum phaningungdalei. Centenary chungmeida phaningungsāra chang, ithum chida phaningungsei jiakha. Ina arui hili teokha, phaningungkapai chi define sākapai tarākha leisāra, tuiyār kachungkha leisāra. Kha thāda ina arui chi matailāk eina, apong khani kathum eina machukrumlaga, arui ngathor ojāna hānghai thāda chili, thāda teokha mazan zangkhuilaga chang, thāda ali support sālaga sāngasakngai. Kaji ithum phaningkhaung khi do, birthday phaningungdalei de yang, thāda kapharā atam chi, yang, haokaphok atam chi, huikhami zimiksho chi, form sākaphok zimiksho chi, tangthor, phirang kangkali ngarung kashun yang, hithāda haophoka, hithāda sākhui kaji, phaningungdalei de, kapharāna, huikhamina, form kasāna chi, haophok kahai chi, phaningungdalei de. Kala khaneli, katharan ithum moreili narkasā eina, makaphāna narkasā eina, kazāt chiwui eina, raimida chihomihaokhala kajila, chila phaningungdalei de yang. Kala, kachama mirinwui eina kathara mirin, khangachei, kaji hila, ngacheihaowa kaji phaningungdalei, hanungluira majimade, ngachei kahai chiwui phaningkhaung leidalei de. Chang, tasim chi mashoithura de. Apong hi kathum eina ithum ngarumlaga ithum machuk yangsa, hunkha machuk yangsei. Chieina, Women Society haokaphokli kazangabing arui ringda khalei machuk maleimalao. 85 years kashung kahai mi hi a kapharā atamda, a Women Society wui member masāda leimara. Thāda chi ina ngui kaphaimi, pheomilu. Khararnaona jilala, a Women Society active member eina ringkasā mi maleida leimara. Kha pharākahai leisāra, zingkum khani leisāra, kathum leisāra, chikathāva leisāpai. Yang, eina ayibingwui haokaphok, ayingarā, anili shirong haokaphok, yang hānghaola. Hi haokaphok hi seihā kasāwui pangshap eina haophokmalao. Ina mung, iwui kaphaning ithum mangarumni kara. Athumwui atam chi, seihā kasāwui pangshap eina haophoklaga semkamalao. Khristana, Jishu hina, awui ministry sāra jiakha, seihā sāri kapte. First, a seihā sāi, kakhum eina seihā sāi. Aja Women Society hiyākha rākahai hi, haokaphokli seihā kasā eina haophokmalaolāka. Atam chitharan khikhala jilaga, mibingwui ning kathar, atam chitharanwui khokkha kasā, akhava khamangli, otram khangatha, mirin chi ringsālāka. Machithāmala. Athum hi khokkha sāi, ning kasāi, ning kathar ngarāne. Akhamang chili otram khangathane, khayākshine, khangatei maning. Chithāda okathui kharā chi, ithum katongana shākho chang. Chithāda athumwui mirin hi lairikla matamkakhui atam de. Lairik tamkhui kaji matheimade. Lairik matheimanei. Matamkhuimanei. Kala lanla makhalei thotnei. Lan maleisāmade. Lan athum vang lāk maleisāmanei. Kala chili yang, chili lāngda, chithāda, chithāhaokada, athumwui vātlāk eina okthuimalao kaji. Lairik mathem, lanla malei jiakha, athum hi, okathui hi, chotmalao kajidala. Kala thāda, machāmalao kajidala. Kha athumwui mirinli, anything, athum khavātwui vang, ngananghao vang, ngananghaowa, lot marothaowa, mashungngaimana, mathānngaimana chi maleisāmade. Khayāshi ngarokde. Kathāna chi kathānanei. Kala kashur chi kashurna da, chālāk eina athum, khon kachā maleisālākmana da khui. Achon Leishina chairman sākahai, i lungli zangra atamli Platinum Jubilee khamayon chi history kapai i phaning, nao phaningunga. Ava zā lingsai, thāda tarākha ringsai. Thānkasābing, ila vā shimshimli vālaga khararchan nganākhuida tarākha thei. Chiwui khararchan chi nganāakha, athum manganang mangazaimana. Athum khikha khangatak maleimana. Athumli gap maleimana. ungsikser, ngarumser. Khikha kasā athum hi lumturhai leidei. Bible na chang phaningkhaung kaji hili tarākha zangdei. Aja ithumna Varivarāwui sākhami chi phaningkhaung da Deuteronomy akuplam arui ina pāshok kahai chi akuplam Moses atamli ara sārui sāruilaga katonga chiwui kaphā kashi katonga Varivarā khipākhala, mikumo khipākhala, kali kaphā ho kashi ho, yak matakhak kahai ho, khayāshi khangayi mirin kaji katonga chi phaninglu, phaninglu kaji hi, phaninglu kaji hi, aja ina phaninglu jina. Kha, yang, Bible li kachungkha zangda khalei papa, Varivarānala mikumoli phaningungdei. Arui ithum mikumona Varivarāli phaningung kajina. Kha, Varivarānala ithumli phaningunga. Phaningunga. Abrahamna Lotli mirin tekkaikida khalei, shimānkida khalei, meina chukida khalei, Abraham vang eina phaningunga jidei. Kanmidei. Abraham thi Lot mirin chi phaningunga. Athumna anina ringkasā chili phaningungda hāngdei. Chi Genesis 19 wui 29 li pākasang chang. Tarākha zanga. Kha ina tarākha khani hāngna. Kala Varivarāna Rachelli phaningungmida naopum khamong shomiya jidei. Varivarāna phaningungmidei. Khamong shomi. Nao darkar kasā atam tharanli, Varivarā ina hi ningchānga, ili khamilu kajili Varivarāna phaningungmidei, Rachelli. Nao samphangdei. Yang, chithāda Genesis wui 30 wui 22 li. Chithāda samphangda tarākha zanga. Remember me when thou comest into thy kingdom. Khristana kathi atam tharanli, aming chi changna Demas eina Crescas yaidei. Yongwui shong, yāshong kathi pa china akhapana ili phaningungmilu jidei. Nana wungram ungkazang atam tharanli ili phaningungmida mikumona Varivarāwui naomayara Jishu Khristali ara chi vāshungda, awui shongza akatangli ringphāmei, ringkaphā samphangkhavai ili kaphaningmilu jidei. Ma, ina nali paradise ngasoda hāngdei. Makatheiya mibing, ithumwui thot, makatheiyabing, thuikahai okthotwui mirin phaningkhaung hi, phaningyangla. Ithumva awo ayi matheimana. Ishāvā awo Luitheng hoda church wui kharan, khare ngasang, ina ojā Paningan ma hi nashāvā Luitheng da kazang leidei. 42 ngachaili, yang, ishāvā Luitheng vākhar. A matheimana, kha phaningunga. Ishāvā chithāda leisāda vākhar da mida. Kala hiwui founder, hiwui founder maning, pioneers. Hiwui khararnao sākasābing, ojā sākasābing, phaningunga jiakha phaningungser, kha azak matheimana. Azak matheimana. Kha tharala khararchan china ithumli phaningung khangasak. Khararchan china ithumli nganao khangasak, ngasun khangasak leidei. Ithum thot chili mangarum. Tharala ithumli chithāda thot chiwui, makatheiyabingwui thot china mikumo ithumli phaningungmida leidei. Chithāda khararnaobingli Varivarāli makatheiya thot, thuikahai thotli Varivarāli or khararnaoli athang Bible pāshok mangahānlaga yangkhuikida. Makatheiya mirin chi Avā Varivarāli, kala khararnaobingli, thānkasābingli ngahānkhuilaga, aja ithum chiwui ngahānkakhuiwui, theikavāwui, kala chiwui source samphangda khalei vang eina, aja ithum khamayondei. Hāngmi maron haoda, phaningungda khalei chi hāngmi maronlaga, ithum avā khararlongli, ayi khararlongli, ava khararlongli, sākasābingli kathāmeithuda khangahānwui vang eina hāngmaron manlaga ungzalaga history chi kasemna. Iram khararchan kasem, centenary kasem, ungkashungna, khamayonna. Aina kakapi Deuteronomy akupram sāda khalei saikora chi, kashok kazang chi, mili ana hāng chida ngayurlaga kasā chiwui eina, achālakhawui atam phaningunglu jidei. Mosesna yang, phaningunglu, kathāda shokmeithui do. Kala thotbingwui zingkumwui machuk yangla. Phaningkhaung mang maningla machuk yanglu. Ana kathāda ringsā do. Kathāda Egypt wui eina, khamasai eina, manna zāda, phayop kakak maleila, kachot maleila kaji hi phaningung yangla. Kala Deuteronomy 32 chi pāsāser katheira, tarākha zangda lei, contents tarākha zangda lei. Hi kashok kazang tong chi phaningungserlu kaji hi. Navā ngarāli ngahānkhuilu jo. Namei ngarāli ngahānkhuilu. Athumna nali chitheimira, hāngchitheira, sāchitheira, hāngmiserra, manguimara jidei. Chang? Ithum ningkapkap eina hi issuing, issuing da, akha akha kasā chi kahāngpa chi maningla, ishāvāna, ishāvana hāngthei kaji mashungmeidei. Hithāda hāngkachithei chi mathālāk eina hāngchitheiakha, saikora chi na mapungpamara, machotmara. Tazak eina ithum mirinli samphangra da hāngdei. Aja, ithum phaninglu kaji hi, khangachei mirin. Phaningkhaung hi khangacheiwui, ngacheikahaiwui thot chiwui kashok kazang chi, lairik makatama atam, katama atam, makhalei atam, khalei atam, reisangkā atam, phaningungda khalei katonga hi ngacheikahaiwui khararchan chi kaphaningdei. Kayākha ngacheihaira, hithāda church masākasāmana, hithāda mangavaisāmana, hithāda lecture masāsāmana. Chi atamli just tithe milu, seihā sālu kaji mang tamchitheisādei. Arui ithum makathemna, kathembingna thālāk eina theologically thāda kuplāk eina, systematic sālāk eina tamkachithei mi kachungkha leikahai thot ngasāhairadei. Yang? Chieina, aja ithumna zingkum machuklaga sangkhalāk rākahai saikora hi, ngacheikahai hi, Abrahamli Varivarana rāhokhuilaga, awui miyur khangasāwui zatda khalei shongza, Moses rāshung, chithāda vāshunglaga, Canaan kazang kachungkha, chithāda ana hokhuikahai mirin, awui mirin sāngasakkahai chi, Canaan shongza, thot chiwui khangachei khararchan katonga sākahai, sāshokkahai, samphangkahai, kala ngacheikahai, phaningung mamanlaga zatda shongza. Ithumla phaningung mamanlaga aruila, ithum thihaikha akhana phaningungluidei. Aja ina lecture da kateo kasāna. Ithum themai tarākha shokhai, shokhai atam tharanli, khangateina hithāda, ojāli khangateina rāsāluiradei. Khangateina rāthānluira. Ithum mirin phaningungluira. Ithum mirin hi hithāshon machimara. Yang? Mikumoli nemkhameiya, tākhameiya, mikumowui ningchukli ara chi katāpa sāyur, mapuli phaningungdei. Mapu mamalai. Mapuwui azak mamalai. Akhon mamalai. Kongnali zatsāla, kaphung zatsāla, luipong or aming kaphok katonga chi shoka. Fala shoka. Tong shoka. Fala hokla, hok maningmana. Fala mi kathāya, aming khaleibing hi, hengemo seibing hi, hokra da shokhaodei. Theihaowa mapu akhon shāhaodei. Mapuna ngalāngda machuthaowa. Tazak nakzak eina machuthaowa. Ot kasā kachot atamli, ot phungda sei china, kathā china, muka china phungsāla, arui Isaiah na kapikahai, Isaiah 1:3 li. Muka china, kathā china, kayākha chotta chithālala, mapuna hei jiakha ngareiunga. Khon shāi, nganādei. Ithumli nemkhameiya shikaina tangda theikazakzak hai. Isaiah 1:3 li thāna kapihai. Iramnaobing, church lapai, society lapai, haokaphok khararchan hi kathem thangkhamei kala kashāng eina mahaophok makho. Themhaoda, shānghaoda athum haophok kaji khararchan mazangmana. Masamphangmara. Kha, hili nganākazaklu. Nganākakhui, nganākhuilaga shitkasangwui pangshap eina organize sāna. Haokaphokna society, church chi. Nganākhuilaga shitkasangwui pangshap chieina church chi khaningkakāna. Society khaningkakāna, haokaphokna, phaningungla. Cho, lairik makatama atamli, ABC tamkaphok atamli, aming kapitheiakha church organize sāwui pastor sākazatbing chi ithum theilaga va. Kashāng atam maning, kathem atam maningmana. Kha nganākakhuiwui, Varivarawui tuili shitkasangwui, Varivarawui tuili ningtumda, ma, Varivarawui tui hina ili thānmira, ili huikhamiya chi Varivarawui naomayara da, kashāmangwui shitkasang chieina aja hi church sākakāna sai. 85 years khamayonna sai, centenary khamayonna sai, 125 khamayonna sai. Athumwui status yangla. Chang. Chithādei. Chang. Ringshinai. Shitkasang pangshap chieina ithum aja ringda. Remembering means recognizing the way back. Thuikahaiwui khararchan. Shongza china ithumli thingngasakda leida. Phaningkhaung hi chiakha kachiwui eina pheikar karkhui khala jiakha, ringphāmeikap kaji pheikar akha nali samphanga chieina phaningkhuira. Atam ngachee ngachāmeikap kaji atam chi samphanga nali chili pheikar akha phaningkhuira. Khanangmeikap kaji pheikar akha samphanga na chili phaningkhuira. Sāshap pangshap tekhamatei na theikahai jiakha na mamalaimara. Hibing mamalaimana, ringkaphā mamalaimana, kakhanang mamalaimana, kachot mamalaimana, Varivarana khāmkhuimihai mamalaimana. Matakhak kahai ngakhai khangakhai mamalailākmana. Cho, nawui kapharā zimiksho na khi malaida? Na kalāshat, na kakazāli, na kakhanangli, na shanaowui kashok kazangli, iwui nawui khi malaida? Malaiser kha, chipa chi mamalaimana. Chi mamalaimana. Chi phaningungshonna. Athit ramai da phaningunga. Avāvali kapā chi malaida, phaningungshonda. Avāva pharākhui katonga hi phaningungshonna. Samsonna, O Proho, Vare ili kaphaningungmilu da seihā sāda. Samsonna yamshang yamtālaga, Varena yamlaga, chotkahai atamna mik ngapeoda, narkahai atam tharan, ya O Proho, ili kaphaningungmilu, i akashida pangshap khuilaga, Palestine bingli iwui yangkashibingli thirumhaoga, ili kaphaningmilu. Phaningmida. Varena phaningmi ko. Khanuklaga, pāngsim katek mathirumda. Chang. Last, Samson. Awui kaphaning chi ungshunga. Last, nguihaila ungshung. Na chi kathā lei do. Last anniversary hina sāpai, khararnaobingla. Naosā sāpai, last, Varivarali shitkasangwui, shongza hi nawui last sāpai. Peterna Jishuwui tui shālaga nana ili hatra, kathumshira da kahat chi Peterna phaningunga. Harvā kakhong atam tharan Peter phaningung. Peterna phaningung chieina chappai. Ya, iwui Akhavali, Proholi ina hathaira da chaplāk ko, shokchappai. Kha mangazem ko. Mirin chithāda Matthew 26 wui 75. Shokchappai, vāchappai, thāla mang, awui mirinva mangazemdai. Kachap matai. Affection of love. Leikashi hi khangashik, leikashiwui khanganai, leikashiwui khangavak maleisāmadai. Jishuli shurkazatmei. Kha a chili hithāda leishi kaji otsak eina mashokmadai Peter. Hāng, vang eina Jishu Khrista ringshok kahai chili, mai ringshokli ava athum khakshak za yamsādai. Kha ringshok kahai chili, confirm sāser kahai chili, a mashoda vāthi. Thāda samphat haoga. A pinglāk eina vāthi. Aja nana centenary, oh, ina nana 85 mayon sālala, na chappai, na khanangpai, na ringphāpai, kha matangaisei. Vāmeifura, mirin hi shongza hi vāfui, 85 li tanghaosa da mamayonmanei. 85th anniversary hi mashunglāk eina khuishokdalei. Kha tanghaosa kaji phanit maningmanei. Vāmeifui kajinei, centenary vāfui, 120 vāfui. Ithum shongza hi vāfui. Vareshiwui ya, shongza chi laklak rarkasangnei, hakkasangnei, vāfurai. Chieina akupram ithum Peter thāda ningteinaosa jirala. Ngacheinaosa da phaningkhuirala kajinei. Phaningkhui kajili, phaningkhui kajinei. Chaplui, phaningkhui kahai thālaga vālui kaji khararchan. Prodigal son. Chang? Suikhangrei nao chi, avāvawui mirinli ringrum kasā chi phaningunga. Kachot kakhanang, hokli ngasokpam, avāva makaina thuikahaiwui, maikashi kakhanang kachot chi makhangrarthuda, ishāvāwuili kaji phaninghaoda. Ning. Ishāvāwui shimli phaningunghao. Zākasā chi phaningunga. Ringkasā chi phaningunga. Ot saikora chi ringphāmeiser haoda i ungkahai phāmeishukra da maphaningkhuido. Phaningkhuida. I mapamluimara. Ngakarthuihaokada, aja ngakarthuilaga, wuklungwui khangachei chi ngakarthuilaga, ung kaji eina, ringkasā chili, ringphāmeida maungring. Ashāvāna leishimeida, khutopsangmida, phone maimi, taitatmi, lumlaosai, khongrena khui, khiwuivang. Awungaira jida. Aja anniversary khamayon hina, ringphākhamei. Samphang chi maphāmeira do. Nana phaningkhuida, ina phaningkhuida, anniversary da, Got Talent, ot chithā chithāda katangkai maning message. Ngathorwui message, arui message na main na. Vareshiwui hina main na. Phaningunglu chi hili kahāngna, chili kahāng maning. Hili nana phaningkhuilaga, aja prodigal son na wuklung eina phaningkhuilaga, 85 khamayonna kakhalat leisi kajiya. Nawui position hi mathāmeikharda apam si kaja iram tak khangacheira dei. Women Society, ithum kajiva Vareshi mirinli thāmeikharda, ringphāmeikharda, akhamawui mirinli, aja phaningkhui eina, phaningkhui eina, aja khamayon eina, aja hithāda kasā eina, awo ayili ngahānkhuilaga da hāngla, Varivarāwui tui ngahānkhuilaga kasā eina, ringphāmeikharda pheikar vāpai dei. Sāngasakngaisei. Ithum sāngasakngaisei. Ithum chi sāsāsei. Position hi ringphā, kharewui ringkasāli ringphāmeikharda ungkapamwui mirin chi, iram Women Society, church mirin, iram khalattawui mirin chi sāngasakngai. Judas Iscariot phaningung kho. Awui mirin hi katonga phaningda i yonhaira. I morei sāhaira da akhalattana makhangthu kho. Mina kahāng maningmana. Ana sā, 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 sālaga, i yonhaira kaji akhalattana phaningkhuilaga, ya, i makhanglu da yongthuihaoda. Judas Iscariot chang, chithāda phaningkhuilaga, i morei sāhaira jilaga, atam machāthuda, mirin chi makaphā phaningkhuilala, tanghaowa. Kaphā shong mahānungmana. Atheihaowa dei. Angakhak thihaowa dei. Nala ila sāpai kho. Phaningkhuiluilaga, machukkhuiluilaga, kathi shongva vāngkhak thikahai. Iwui maphāthura, iwui mamashungthura da phaningkakhuiya na i hi, phaningkhui china ot masāla ngateithuikahai leisāpai, scholars bingna hānga. Mai, Judas hi kathi, scripture chi ungshungkhavai athira, jidei. Mi akha thiphalungki jihaokada. Varivarāwui ningshikahai thikhami, huikhami hi Judas maningakha hatki jihaola, yorzāphalungki jihaola a ngasai. Aja na i hi mirin hi kali vārakhala jiakha, chi machukkhui ngasakngai. Iwui atam mitaira, pungkhai karāda, ina pungkhai yang ina chi hotnada lei. Phaningkhaung ayur khani hi ara last hāngngai. Nathumna khamachukli athang ojā tharan tuimihaira, ina matuida khalei hi, iwui theikakhui chi, Bible li pākhuilaga, kahāngna ila ngalang zārda, i prepare sā chi, i nawui tunma mathāda mi zārthura, kha chithāda ina phaningkhuilaga, ina machuklaga, seihā sālaga, hi matui kaphāra da, half an hour li, hi matui kaphāra da khangarān chili, ina mungkatā leisā, ara last chili chithāda sāda, ina matuida kahai, aja mayonkahai hi. Phaningungda khalei kapang acho ngavai. Kapang phaningkhaung, acho phaningkhaung ngavai. Ithumna aja hili, khalatluili phaningungda khalei kapang de. Topic hi kala theme hi kapang phaningkhaungna. Sisana da ringsai, ya da ringsai, da ringsai, da ringsai kaji hi mathingrik eina yaosangra kharkapai tuimang leidalei. Aja nawui mirin, iwui mirin mapangra kajina arui hili kupsanghaowa. Iwui mirin achong sāpai, nana yaosang, nana yaosang. Aja anniversary mayon sālala, okathui ningchuk ningphum eina, mi achong sālu ko. Ithum maphaningungluimana dei. Aja ithum phaningungya, Varivarāwui leikashi chi zanghaoda, Israelnaobing mirin chi phaningungpai leihaoda, maphālala, athum khangachei leihaoda, phaningsa tamsa chilala, tamkhuipai. Awo ayiwui chi, achon rushi, ani rushiwui chi, o athang ex chairman, ex secretary bing china, rākahai saikora chi pangda, aja machatlākna pharong hi manlaga anniversary, sorry, 85 anniversary khamayon hili, chālāk eina ashom amrom lāk eina pangdalei dei. Arui ithum vāki kaji gap leihaipai kajina. Achong sāhaipai ithumli, ya, ayi ngarābingna, awo ngarābingna, ani ngarābingna, ayi ngarābingna sākahai chi aja leishilāk eina presentation hiyākha khami ithāda, ithālaga, mayonlaga, arui centenary ye. Akham ithum ringvālaga achong sāhaida rot khamaran manglā thengkahai, society makhamakang, makhamashung sālaga achonhaoki jidalei. Ithumwui mirinli phaningkhaung hi makapingai. Khararchan mamathāthura, mamashungthura, ithumwui mirin hi kaji shokhaipai. Ithum mirin phaningkhaung pani, ya chi thihaipai. Kathili khiwuivang ina ngachikida. Kha iwui kathili, iwui thikahai atam tharanli, iwui naona, iwui thotna, leishida phaningkhavai malei kaja chotla sai. Ili hi ringda khalei hi iwui vang tamkhuikhavai maleilākla thihaosi kaja, kaphā kasāli, khamashung kasāli, Varivarāwui otram khangathali ringda khaleili mina phaningkhavai, Varivarāna phaningkhavai maleisi kaja achonki kajidala. Aja, achālakhawui phaninglaga a kapang phaningungda khalei thāda, ithum khanaowa thotna ithumli, as, ishāyi china, as, ishāchon china, as, ana ringkasā, ishāvā ringsāhaoda, ishiva hithāi kaji hi, iram hithāi kaji, ishi society hithāi kaji, ithum matek makaimana, ringphāi, athei mathei kaji, phaningkhaung sāngasakngai kajina. Ithum katonga hi kapang sāngasakngai kajina. Society vang mamachuk kasā na khalatta, mirin hi pangkacho khala kajipa hi latunglaga, Canaan kazang chi, shongza chi, khiwuivang kapang hāshokkhuikhavaina. Ithum aja mirin hi shongza hi kapang hākhuikhavaina, acho vang maningmana. Kaji phaningakha, shākha mayonrala, shākhangma mayonrala, shākhani mayonrala, zingkum mayonrala, no matter. Chiwuivang ithum ngaphaikhavai maleimana. Kha ithum hunakha okthuilala, zatda kashongza saikora kapanga, kharkapaiya, mithotna yangkhuikapaiya, latluida society mathāsangkapaiya, phaningunglaga khararchan kapikapaiya, mayonkhangai, centenary phāmeida mayonsa kaji mirin chi vākha, aja ithumna khamayon hi ringphānāra de. Kala Women Society na, ini centenary mavāshungla 85 mayonhaosa kaji phānāra de. Thāda okathuina zingkum shāna kamayonna thaosa kajipa chi masāla. Step pa chi, chithāda vāsi kajiya, athumwui kharin, kala ithumwui aja mayonkahaiwui khamathā, kala ithum shikhuikapai, kharkapaiya ngasāsi kajiya, khamayon hi athei matheira de. Ina makhamatui, matui, mamatuithei chi khangazanda. Kha nathum mayonda khalei, ili hoda khalei. Kala aja program saikora hi Varivarāwui ngasāda, Varivarāna ithumli kasatmida da hāngula, hāngkhamaron, hāngkachithei, chi mathāda nganākhuiakha, phei mangphoklākmara de. Vāmeifara de, hāngmaron misiyo. Naona tamkhuiranu, nawui naona tamkhuiranu, hāngmaron misei, vāmeisei, zatvāsei, athei mathei ngasaksei kaji, nawui mirin hi, iwui mirin hi, leifaya da phaninglaga, aja anniversary mayonsakngai. Tanghaorada mamayonsakngaimana, phākhamei, centenary, or 125, or 50, vāshunglaga, leifaya kaji khamachuk eina ningsangmeikharda, Varivarāwui ningkachāngli ithum saklumlaga vāngasakngai haoda, ina chi saklāk eina iwui theikakhui chi, ina seihā sālaga hi matuiakha phāra, ojāna mathāna mihaira, matuimihaira, chili ngarumsangda ina awui chi point chi kashoklaga iwui theikakhui chi hāngkasangna. Varena somiserranu, sokhami zingkum, sokhami phanit, vāki kaji shongza saikorali, Varivarāwui chungmeida leikashila lukhamashan mataisangranu kaji hi naowa sāda hāngngaina. Jishu Khrista ming eina. Amen. Ishiwui matuimeili ningshinaira. Ana mathālāk eina ithumli society akha Varivarana ningkachānga society kajiwui maramli mathālāk eina kala apong ngatei ngateidawui eina tamchitheimi kahaiwui vang ningshinaira. Awui shimkhur kala ana arui church phungda khaleiya church li sokhamiya kala malingkhameiya church shimkhur akha ngasāranu kaji hāngchiphunngaida lei. Ara ishiwui ningkashi tui aruirui phungda khalei ishiwui chairperson na atam rākhuimiranu. Yaruili khanganingli ningkashi tui khamili tankhamei maleimana. Mungpai mavāpaiakha hili shatphunghao, kala hānglāngaiakha chila mamashungma jihaoda, hili tankhamei maleimana, kha Varivaranala mikumonala sāmikahai chili ningshinaira da makahāng hiya masākapaiwui vang eina, arui atam pung hili kashikha khangapai khuichaolaga ningkashi milāksana da rākhanganingna. Rimeithuida ina khayāshi phalungkida khaleiya, khayāshi khangaiya, ithumwui yaokahoma, Reverend Ringphami Gengu, ishiwui pastor, assistant pastor, kala arui matuimi kahaiya, Ojā Lex, Sangsak Baptist Church wui yaokahoma, church wui ararnaobing, kala ram hiwui ramwunga khani, awunga khani, aja function hiwui kathānva sāmida khaleiya, madam khani, kala matailāk eina aja philan khangkā khami ithumwui khayāshi khangaiva ani rem, khangtāmikida khaleiya ani, kala lungguilan khamiya, mataimeida aruila, CYS wui kathāna, church wui alungli ringphāngasakchingda khaleiya choir wui director, kala choir bing, kala aja zimiksho hili rāzangda khaleiya shitkasanga ararnaobing, kala shitkasanga khanganuibing, naoshinao, kala yaron ngalābing, nathum katongali arui atam pung hitharan, aja zimiksho Women Society na 85 anniversary khamayon samphanghaira kala hiwui ringkaphā hiya nathumwui mangālila kachangkhat ningshiya kaji hi phongshokngaihaida kashikha thāda rākhanganingnei, hāngda khalei hi hāngkhangai kachungkhalila chithathaila leira kho kha, haokaphok eina ina nathumli hāngkhangaiva, ningshina haira kho kaji hi nathumli iwui wuklung eina Varivarāwui mangāli hāngkaphatnei, nathumli Varivarāna somilākranu. Matailāk eina ithumwui 85 anniversary mayonsa chiwui chukkhamaja hi, ithum Women Society hiva chamlāk eina leisāya. Kha iwui ningli kakasat kahak akha rāshunga kala ithum committee bingna chān ngazeklaga, cho ithumwui khararnaobing hiva zingkum 39 liva maleisāmara, chieina kathāshi athumbingli akhashida, athumli ithumli hokakhuiya zingkum phaningkhaung sāda akhashidava leingai chang da khamachuk atam tharan, kathāoshikhala da kaphaningli lupā thing tharāda mati eina haokaphoknei fund hi. Kala ithumbing hina khi sāoshikhala da seihā sālaga, ngarān mamānlaga, ithumna nathumna theiya, machila yoryangya, koktheila yoryangya, surfla yoryangya, komlala yoryangya, kha yaruibingna yao kharā katonga, chiham kharā katonga chi, nathumna mathān thupthup khuimilaga, ithumwui aman miran chili henmeida milaga, mataimei mataimeilaga, reisang mamān reisang mamānlaga, tathākhava cho chāmang ngarumlaga pamse chang da leikasānei. Kha shāngkha mataiya Varivarā chili kachihān shitkasang hi ithumli manglā china kasatmilaga leingasakhaoda, ithumna thukmeida seihā kasā atam chitharan, aja ithumna meeting hithāda phāchāng ngarumra kaji hi rāshok khangasak, kala ithumna budget semlaga thākhava ningkashi pānglannaola shokse kaji hila rāsamphang khangasak katonga hi ithumli kasā Akhava Varivarā shāngkha mataiya, shāngkha mataiya chinanei, chiwui vang eina rimeithuida ali masotmingaiya. Kala ishiwui church wui yaokahoma, assistant pastor kala church wui deacon bing, nathumbing hina Women Society wui interest li sāngayiya hithāranu kaji chili nathumna kakatom eina ngayurlaga ithumli thāda ot sārāmida khalei chiwui vang, aja zimiksho athei khamathei thāda samphang khangasak, kala CYS na, laga mayar ngalābingna, kala matailāk eina aja ithumwui preinaobing, ithumbing hina, ithum khalattana yangla chishot, kala ithum khalattana shokngaroklaga hithāda rākasāwui vang, aja maphaningsila teolāk kahaiya nitreiwui akainaonei kathā sālala, ithumli aja hithāda ringphākhui khangasak samkaphang chiwui vang eina, katongana sharuk zangkhui, khuingaroklaga rākashoka athei khamathei samphang khangasaka sāthuihaida, nathum katongali ningshina kho kaji hi hāngkhangainei. Kala ithumna hili matailāk eina ningkashi miphalungkida khaleiva, maphaningsālākla iramli Varivarāna somi kahaiya kashāngnaobing, lan khaleibing, kala maleisālala Vareshili reisang kahaiya mibing, chibing china kachichāwui khalei chi, iwui shimkhurwui darkar kahak leilala, Women Society na hithāda kasā hi kaphā otpa hiliva ina katomra da ningtonglāk eina, maphaninglākla lupā thing hangpanga hangmati kala khateitei kachungkha thāda kachichāwui kashap chili rāhoshangmilaga, ithumli thāda ngachonda samphang khangasak hi, ishi general wui budget li masāzangasaklākla, matakhak eina nathumna hithāda ngachonmilaga rāshok khangasak, athei mathei khangasak hi, shāngda khaleiyabing, Kala shitkasangwui lungli rarkahaiyabing nathumbingwui eina hithāda Varivarāwui sokhami shānkhuilaga mi kashok hiwui vang ithumna hithāda mayonkakhui samkaphang kho chi hi nathumbingli hakmahālāk kahaiya ningshi hak chi mikhangaina. Kala aja ithumna hithāda kapam hili tangtangli hithāda competition leisai. Varivarāna kachichāwui talent mikahai chi athishurda ithumli khi sāthei khala thāda Got Talent wui mong eina sāngaroksai da ithumna machuka. Kala hili kashap eina tangda tang katonga hila khokkha sāmeikhavai, kala ram hili ithum denomination khangateila kha leihaokada, kala khokharum ngatei ngateidala leihaokada, hiwui khangarum hila leingarokpai khavaiwui vangda, tangtangli mi tharāli mashuitāngarokla, ithum thāda competition wui mong eina khuitāngaroksai thāsai kaji chili, tangtangwui shanaobingli hithāsai da kahāng chilila, katongana interest leilāk eina khuimingaroklaga, aja hithāda ringphālāk eina rākhuikāda khalei hi Varivarāwui ming tekmateimeiranu, lungsanlāk eina sāmikahaibing chilila somilākranu, Kasā Akhavāwui atungshongwui makakahat sokhami tāshungmiranu chi hāngkhangaina. Kala aja ithumbingli ngachonmikahai hi apong kachungkhali lei. Choir bingnala, CYS bingnala, kala ithumli ex-chairman sākasābing, secretary sākasābingnala, ithumli apong kachungkhali ngachonmikahaila leiya, ningshina kho chi chi hāngkhangaina. Kala ithumwui operator eina chowkidarlila maningkashi masākapaina. Ani khani hi church wui ot ngarutli ngakhava, arao thāya, kha ani hi mazangni chiakha aja ithumwui ringkaphā hi mapung maphāpai phalungki kajina. Ishi operator lila, kala chowkidarlila information khamila tarākha vāda, ngasanung ngasanvāla tarākha vāda, athumwui church wui otram khangathali langmeida aja Women Society wui hilila hakkhameiya athumwui kachikat chi khuirāmilaga ithumli thāda lungsanlāk eina sākhamiwui vang, kayāngli program khuikāngailala, shimli khuikāngailala, ringphālāk eina khuikā khangasak chiwui vang nanilila ningshinaiya. Aja ithumli awon tekmatei ngasakda leida khalei hi, ithumna awonbingli khikha kachihamla maleimana, program li hithāra kajila maleimana. Kha ithumli awon hina tekmatei khangasak hi sharuk akhana da athum khalattana chongshoklaga hithāda ringphālāk eina kayāng shong leishongla sākhangasak hi ningshinaiya nathumbingli, Varivarāna nathumwui sākashap sāda khalei chilila sokhami sāranu. Kala Ukhrulwui eina ungda khaleiyabing nathumbing hi saklāk eina kachao shim horhailaga, pharāla mazangmilākma kho, kathālala ramwui ava ramwui ithumwui apam hi ithumwui Mother Church hina khamataiya da khuilaga aja hithāda ningsanglāk eina ungrummida khalei chiwui vangna ningshinaiya. Kala wungnao khanilila ningshilāka, aja hili thāda ningsanglāk eina kachao kasak leilala, khawui kasak leilala, nanina thāda ningsanglāk eina nawui mibingli hithāda kazemkhuilaga ringphālāk eina mapung phākhangasak chiwui vang naniwui sharuk kahak zanga, ningshinaiya. Chili lāngda ishiwui history hi maleikha maphā phalungmara da ngaranlaga, teomeikha kazem maman, kazem mamanlaga, ithumwui sākashap sākhui khangasak hi mataimeithuida ithumwui church wui secretary Ojā Ningchannana, ana ngashun ngayā mapi mapamla, ithumli mung kapai mavā kapai kachungkha leiya, kha hithāda sāra thā sāra chi chi akhalattawui yang chikatlaga, akhalattawui thangmet shichinlaga, yaokahoma ani khanina ot hi ungshung khangasak chi khamataiya akha sāhaoda ningkashi mingailāk haowa. Kala ithumna arui khikhala declamation kathā, kala special number kathā kachihamlila, naongarābingna ningsanglāk eina rāsāmida khalei hi ringphāna ningshina kazanga. Ithum aruiwui opening ceremony kathā, kala closing ceremony lila, nathumna hithāda kasāmilu kaji chili mathāntup eina ngaranmiserda khalei chiwui vangla ningshi kazang khalei. Kala aja media wui mibing hilila ningkashi milākda leiya. Nathumwui eina, aja nathumna sāmida khalei hiwui eina, thot thotli 85 anniversary thāda mayonla tai. Kala Women Society wui khararchan hithāla tai kaji hi zingkum 39 lila ithumna phaningung kapaiya akha ngasāra kaji hiwui vang, nathumna sākhami nathumwui contribute wui vangna ningshinaiya kaji chila nathumlila hāngngaiya. Kala ithumli gari einala ngachonmi kho. Mr. Zingrayona ithumli, ithumwui ot phungkhavai chila awui DI shichinlaga gari free eina tongmi, shichin ngasak kahaila leiya. Kala ithumli mayarnaobingna ngashun shong ot kasāli, preinaobingna masākathei, mungkathei chiwui vang athumwui yang zangda khalei, sāda khalei katonga chi, ithum yaronnaobing, naongarābing hina tarākha ngachon kahai lei, athumlila maningkashi masākapaina, ningshina kachangkhatda. Aja ithumna hithāda program samphangda leida khalei katonga hi, Women Society na, shanaobing yangla maleimana, thangmetla maleimana, kha nathum katongana ngachon kajiwui vang eina, kateowa nitrei akhawui akaina chisālala, ithumna ringphālāk eina mayonkakhui samkaphangna, da nathumwui ningliva khikha maningna, khi sāra khalei jiakha nathumna thāda mangachonnakhava, ithumwui kaphaning hi mungshunglākmara, ningshinaira kho kaji hi thāda hānglaga tanghaoga. Mungkapai mavāpaila leira, kha katongali ningshinaira kho kaji chili hina cover sāhaira da kakhuimilu. Ara ithumna hili angashun ithumna pānglan kasāli kateokha chithat kahai leihaoda, kashikha atam khuihaoga, hili ithumna closing ceremony sākida khalei party bing chili ithum Women Society nala ningshinaiya kaji phongshok sāda envelope hi mingaida nathum mi akhana kharā khuimilu. Aruiwui closing ceremony mikida khaleiya party wui eina akha khipāna, Rini John nashim ningla. Chiwui thili declamation athang Dimshok Society na miya, ashiwui einala mi akhana kharā khuimilu, nashilila mingailei. Declamation athang Dimshok Society. Atam mazangsaksa athang Dimshok nashina declamation mathālāk eina rāmikahai chi, akhana kharā khuimilu jo. Chiwui thili Awonton group. Awonton group nala kharā khuimilu. Ai, shong leila mo. Chieina ngayurlaga aja ithumna ringphā matailāk kahai akha pana ithumwui Reverend Alex li, church li khamayāmilu da, chithinao kakapi chili church na mathānthop eina amangli mahaimila, awui deacon shanao khani thānsangmida khalei chi ringphānaiya. Ithum athum sanga kaji eina matakhak kahaina kha, church li kachungkha ningshikho kaji salamla mingasakngaiya. Church na ishi Ojā Alex li hiyākha leishida nganaowa kajiwui sākhi akhana nathumna ungmida khalei. Chieina nathumbinglila thāda nathum rākhami ningshi sāda, nani khanili hamkhongnao hi khaiphunao nguishai khavai miga chieina kharā khuimilu. Ningshinaira ishi chairperson li, Madam Timiaoli ningshinaira, atam khuimi kahai vang kala, ashi aja organizing committee sāmida khalei saikoralila ningshinaiya. Ajawui program hi smooth sālāk eina, kala swift sālāk eina run sāhaira da, Madam iniva, ini khalatta ringphāna niyaongnai, inina masāsāla thāda, iniva mingmang ningda khalei, kha thāda niyaongna chi, thāda participate sāmi kahaibing saikorala thāda. Ajawui zimiksho hiva, ashina da, atam kasāngkha limina organize sāki kaji chi, kasānao chili, thangkhamang chili, ayur paida thāda ungkhangaranmi kahaina. Even program kasemwui eina haophoklaga, saikora paihailaga, zat han shaikaphāna, niyaongnaiya, shi organizing committee teokhamang kha, ashina niyaongna da sāmiya chi, ithum yarui saikorana ringphāya da khuiserra ya. Chiwui vang ashiwui committee binglila ningshinaiya. Yarui saikorana chiwui vang niyaonglāk eina pāng kaphemisinai. Ara ishiwui closing ceremony hiwui theme sāda John Meising and Friends athumna atam rākhuimiranu. Ningshinaire, John Meising and Friends li, angathorwui china athum generation avavawui version na, angathor china athumwui kasābingwui generation version na, arui hina hiwui sāda khalei athumwui naoshinaobingwui modern wui version na, kala chi kachichāwui generation athishurda show sākhamiwui vangla ningshinaiye. Ara ithumna hiwui following program va hina ithum ayarli plan khangatā hi khuikākhavai sāsa, yarui saikorana ayarvak chi shokmilaga program chi chivak singkākhavai sāsa. Ina inwui eina thanmida, aja rākashung hili thanrāmikahai avabing chili aming akhashida ina pāshokngaiye. Katongkhana hi chronicle atam atam mathang mathang eina katā amingna. Rushila Shang, Tuizala Shang, Lathemva Mungleng, Ningthala Ungzek, Lathingla Mungleng, Khusinla Vuga, Leishimi Mungleng, Suisaphi Luirei, Layuila Mungleng, Ningkhalem Lunghorwoshi, Premi Shang, Vungamla Hongrei, Ngathingmi Mungleng, Timyaola Shang. Nathumli ningshina kachangkhat de, Varena katang makhavaiya sokhami ngasāranu. Ara ithumna flag hi khangda khavai, ani thingli atam mida leiye. Anina flag khangkatang shida ithum saikorana ithumwui anthem sāsa. Anili ningkashi sāda Women Society na pānglan naomingaida lei, atam khuimilu. Ningshinaye, ayiwui kasaka tui kashi khanganākhuisa. Ya. Ya. Leikashiya Shirui Baptist Church khaleiya khayāshi khangayi yaokahomabing, deacon bing, aja zimiksho Women Society bingna leishilākra zingkum ya, zingkum 85 kashung kahai atam hila, ila rānganingngasakta, ila phaningngasakta, kala athumna leishilākra, ina khikha masālāk sāmara, khamathā vāda kha masā sāmara, ila leishida, phanit hila leishilākra rānganingmilu da, ya pamila kharālo. Church khaleiya, kathānna kashunna, society la thānmida khaleiya, saikorali kala mahairanu. Hila sokhami chi samphangsannanu. Iwui zingkum hi hangchikoda kathumla tatdalei da hānga. Iya khikha matheilāk kānna. Kha anu asona phākhuilaga, inaona tharākla hāngmi. Nawui zingkum hi akha kailu, hila tatdaleilo da. Aso inaona tharākla hāngmilu. Chila theikhuimeiya. Leikashiya lamnaobing saikorali hāngngaiya kaja, apam hila leida khaleiya khararnao sānao yāva saikora, Varivarana leishilākra chipam kahaiya Shirui kha hila chingri rāngasopam khavai, lam hila khavā sāda khaleibing, hāngnganao sāda khaleibing, church wui alungla kathānna sāda khaleibing, kha alungla kathānna sāda khaleibing, ara okathui hi atam nganailuilo. Chila Varivarawui mangāla khamashunga otpam chi khuisanlaga, Varivarana ningyāng khaunga, Varivarana leikashiya kha church ngasā khavai, saikorana seihā kasā eina ngasoraga okthuisansa kaji hi ina kashikha hāngngaiya, jimai. Leishilākra, ningshinai. Okpaimeisannanu. Chairman. Chairman da. Ningshishi haira ani, nawui sokhami tui chi Varivarana ithum saikorali tāshung ngasakranu. Ara ithumna ngazang khavai seihā, ithumwui khayāshi khangayi Reverend Doctor Ringphami Kenggu, local pastor na kasāmiranu. Singunga kasā Akhava Varivara chili ithum masot khayā saikora ithum misei, seihā sāsei. Shirui Baptist Church phāshok khamiya, kala Women Society Varivara phāshok khamiya kasā Akhava Varivara nali ningshida masotmida lei. Nana 1939 eina thuilaga aja rāshungda, O Varivara, leadership mavātlākla nana mida, hirankha sārākhangasaknei. Kala arui arui phungda khaleiya chairperson na thānda, Madam Diman na thānda, executive bing athumbingli Varewui Manglāna kasatmida, thuikahai zingkumli Varivara athumna ngaranphokta sulāk sālala, zimiksho hi peida nana khemnom leilākla ngaranye saikorali zangmida, O Varivara, nana sāngasak khangai ithum sāhaira da shitsang chaowe. Ningshilāk haira. Aja 85 anniversary khamayon hili, Proho namingli seihā eina, shanao lupālan eina, yāngpangshap eina, kala pong tarākha eina shurkhui kahai shimkhur miphu saikoralila Varewui sokhami tāshungmilāklu. Ningshilāk haira, angathor ithumbingli Varivara Ava Premi Shangna phiran khangkāmida, zimiksho sāki sākupshar hailaga, arui ngayā program kakup hilila, Varivara nana Lathingla, Ava Lathinglali nana mungleili kupsang khangasak, masot khayā katonali mida lei. Ringvākida khalei lunglila, aruila, Shiruili, kasar kafu, leilāk eina ava ngarā chungmeida okpaimeida okthui ngasakmilu. Rārāda khalei centenary kharā atam tharanli, kasar kafu kachungkhala leisāda, kashungmei kharda phāmei kharda ithum yonvākhavai sālāka kaji nali hāsāda lei. Nawui kharinga tui eina apong tarākha eina nali masotmi kahai saikora chi nana khuimilu, kala nali mamalailākla thot hinala, rārāda khalei thot saikoranala, Varivara nali phaningchingda, nawui lukhamashan leikashi azing chili ithum otram ngathā okthuichingki kaji ithumwui seihā kasāna. Ara program saikora nana haophokta kupsangmihaoda, masot khayā nali katong mida leiya. Hiwui eina ara ithumbingna ichāwui shimli ungda, ichāwui ot manga zatvāluishitra. Women Society malingmei ngasakmilu, women member saikoralila rao sokmili michingvai vang sāsāda lei, ara katong kupsanghaoda, ithumli apam hi eina chihomikhavai, nawui sokhami poda lei mi khipākhali makaphā makhayā kasā kazāt chinala masāchuranu, kha Varivarawui manglā china thanmida, ithum khayui mirinli ithum ringvāluishitki kaji ithumwui seihā kasāna. Ara ithumna apam hi ngathānnai sālala, Proho Jishu Khristawui lumashan khami, Avāva Varivarawui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayur khami chi khanao eina ithum avavali leimichingranu. Amen. Cho Varena saikorali somiranu. Mathālāk eina hāngmeira ko. Cho, mangphāmeisei.